Guhdar û temaşevanên Bûyer FM êvara we bi xêr û xweşî be û heyva Remezanê li we pîroz be. Xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em ê bi xêratina Seydayê xwe bikin û dîsa jî em ê wek her roj mijarekê li hildibijêrên. Seyda êvara we bi xêr be. Xêr û silama ser çava. Xwedê ji te razî be. Xwedê xêrê bide we rehmet lê we be. Guhdarên delal ji bo ku hûn sûdê ji programê jî bigirin heger hûn hezkirêyê vê programê bibin em bi hêvî ku hûn jî li ser rûpelên xwe nî taybet jî hûn bi par ve bikin an jî şarku rabit bernamijna ala sefhatkum şexsiyê لنوصل لعدد اكبر ممكن من المشاهدين لحتى يستفيدوا غيركم ايضا. Guhdarên delal îro wek her roj me mijarekê hilbijêrin lê belî ku em bêjin jî heger hûn bixwazin tevlî me bibin pirsên we hebin me demek dawî ji dawiya xelekê re me veqetandiye ji bo bersivdana pirsên we heger pirsên we hebin em ê di bin xizmeta we de bin 429 101 ev numra telefona erdê ye. Whats û Viber 093 82 80 81 4 û hem jî weşana zindî Bûyer Erebî di bin xizmeta we de ye. Di rêya komêntekê re hûn dikarin pirsê xwe jî rê bikin. Mijara ku îro hatî hilbijartin mijareke pir girîng e û girêdayî her mirovekî ye. Heyva Remezanê û mafê cîranan. Di civakê de em dibêjin el car qeble dar. Ji xwe tam nas bikin mafê cîranan çi ye, cîran kî ye, cîranê cûreyên cîranan hene, gelo çi mafê mirov di navbera me û cîranê me de hene. Ji bo vê yekê jî em berê xwe didin Seyda û em bê pirsê jî jê dikin Seyda gelo cîran kî ye ew ew yê ku ola îslamê girîngî jî daye dê û heta pêxemberê umetê aleyhissalatu wesselam wî jî baş yanî li ser mafê cîrantiyê jî axiviye. Gelo Heddê û sînorê cîrantiyê hetanî ku yê cûreyên cîrantiyê çi ne? Em berê xwe din cem Seyda. Kerem Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdal salatu ve temu teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya we tevda qebûl bike inşallah. Xwedê Teala exlaqê baş bide me û exlaqê nebaş dûrî me bike. Îro xeleka me ser mesela mafê cîrantiyê wek te kerem kir gelekî giring e û muhim e. Ji ber çi? Ji ber ku kes nîne illa cîranî heye. Yanî însan dibe bi tabîeta xwe ew tarîfê xwe de dibe huwa kain îctîmaî. Tamam? Fe باعتبار كائن اجتماعي دبي لا يستطيع ان يعيش بمعزل عن الاخرين. انت نكاري يعني تل تشولكي تل صحرائكي تل حالي خو بعيشه. بله وهكذا خد تعالى يعني انسان هشتيه وقت بحاجتي انسان ببي وخد تعالى بيجي ولا تنسوا الفضل بينكم دناف هفدا يعني هر يكي ميزك ويها هر يكي وقت بي بصمك ويت حياتي ده هر يكي جانبك هي جانبك ويت حياتي ده هي انا انسان خود تعالى جبر الصخور عندنا يعني جنابي حمى مثلا دكتور بن حمى مهندس بن يعني حمى مثلا معلم بن حمى ميكانيكي بن حمى هنا كرنا ولو هنا كرنا ولو هنا حريكي بجانبك هبدو تكملين يعني. انسان تمام هبدو تكملين فد مسألة جيرانتية دجي يعني انسان وقتها كرم كر يعني مقولك شائع الجار قبل الدار. يعني بخوازي خانيكي بكري اول شيء برسا دوري بك. انا مناطقنا ده زانم يعني منطقه بوكت باشا يعني على اساس انه منطقه باشا خاني شارعنا ده ارزان ده نفس هاي شارع ده بلكي شارع بيضة بلكي 5 مليون 2 مليون زيدي شو معنى بيكون جيران كي نباش او جيراننا نباش دوي شارع ده هنا او دوي بنايه ده بيكون جار جيرانك هي حياتا اهلي بنايه تبدا نغصان كز نكاري وي فايه كنت خوازي بفروش خوازي خوجي وي جيراني خلاص بكي فوقتها هري خانيكي بكري اول شيء تبرسا دوري بكي جيراني تشلونه راسا تناكري بله راست. فجبروا له مسألة معروف وقت بالشائع ودبيجد على قدر الجار يكون ثمن الدار. اها. تقى دبيكيها خاني خفروت خانينا مثلا ما بيجن حقي مليونك بو دعوة مليونك ونيفيكر او دعوة مليوناكر. Got gotine de got exî got heqê xaniyê te ne zêdeyî milyonekî ye çima te dime got milyonek heqê xaniyê min e û milyonek heqê cîrantiyê ye. Got hingî cîranê min hemî baş in. A bes ew ken û zorfêk wî çêbûye wê ji wê derê derkeve yanî. Ev jî nîşana xeleka me yî berî vê bû mesela exlaq, bandora wê jî li ser vê hatiye û min ev ê çiqasî Tiştekî di civakê de ku bilind kirî yanî belê rast e. Belê. Fe yanî mewadê ji ke hevdû dikemilênin yanî. Taban ewil şî te got car kî ye. Car di di îslamê de yanî bes me fêm kiriye ew ê di xaniyê direk xaniyê te de. Erê. Car wilo ye jî ê direk xaniyê te de welakin bi gelek eşkalê dî heye. Xwedê Teala dibê we sahibî bil cemb ew el carî zil qurba wel carî junub. Yanî taban mufessira gotine ino ew wextê carna cîrantiya şixul heye. Rast e. Di di mesela kar de carna mezraa te heye bexçekî te heye cîranekî te jî bexçayî bexçî heye. Car cîranê te ê ser û hevdû re xwend. Meqaed dîrase yanî. Belê rast e. Bi rastî ew ew roj nayên ji bîr kirin. Ew hevalê te ê ku te re xwend û weke dibê ala tûl cem te de yanî weke dibê rojê 4-5 saete ev ji wextê medresê Hûn di hundirê hevdû de bûn. Ev jî cîrantî ye. Meqaed dîrase sewan di camia de bê weke te gotî emrek e yanî. Ji xeyrî wilo te meselen cîranî te di seferê de. Ena berî niha wek wextê bas meselen em tilab bûn yanî ji vir heta Şamê neh saet e wextê eyamê xwendinê. Wê yek li cem te de swar bê tu wî nas nakî. Neh saeta cîranê te Cîranê te yî. Fe ewel çî wilo yanî wilo ji uslûb me digo wele ji sunnetê em em hevdû nas kin yanî me hevdû nas dikir me pirs me telîfonê xwe dan hevdû me weke dibê enwanê xwe bîkûn carna belkî hacetek wî li cem te çêbû yeke te li cem wî çêbû carkê te ziyaret te nas kir wele ji filan gundî ye. Yanî ji we ji wa çend saetê cîrantiyê bo eleqetekî daîmî belkî heta herê heta mirinê. Dibijî. Fe ev jî cîran yanî weke dibê cîran e yanî. Belê. Ji cîrantiyê weke me gotî ev hemû cîran in yanî. Fe dibêje dibê heddil cîwar jî çi ye? Cîwar yanî cîrantî a a sekenê te ya ti tê de ulema gelek hinek araê we hene. Dibê hinek dibêjin dibê cîranê te hineka gotiye hedîsa pêxember jî aleyhî selatu weselam gotiye ino yanî 40 xanî ev hemê cîranê te ne. Fe qiyasen ser hedîsê gotine ji her alîkî ve. Yanî tê bi şerqen Tê û xerben, şîmalen û cinûben. Tê 40 malî wilo bijmêlê, 40 malî wilo, 40 malî. Ev 40 mal hewîr dor heme cîranê te ne. Û hinka gotiye tê derkeve ser banê xwe berê. Tê bakê heta dengekî bilind tê bakê. Tê kîj hisa te kir ew heme cîranê te ne. Ew ê hewîr dorê te yanî. Fe ev na weke dibê hed hed el cîwar. Ema cîran çi kes in yanî? Taban û inne erbeîne daren şerqen kulluhum cîranuke. Ev hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam. Dibêje dibê ji enwail cîran yanî ena cîran jî hemî ne wek hevdû ne. Fe dibê di îslamê de car sê car in. Cîran sê cîran in. Cîranê ewil cîran e û û misilman e û ehlê te ye. Belê. Yanî xalê te ye, amê te ye, îla yanî eleqetekî qe nêzîkbûn weke ehlîtiyê di neqebîna we de heye. Fe îden sê heqî hene. Eleqeta heqê cîrantiya wî di sikura te de heye û heqê misilmantiya wî innemel mu'minûne ixwe, heqil ixuwel îmaniye û ya sî ye heqê ehlîtiyê jî. Fe ev na nabê weke cîranekî xerîb meselen tu nas nakî ew meselen ne ji ola te bê. Îhtiyazat wî hene. Ekîd e yanî ev na sê heqî hene. Belê rast e. Ji ber tiştê me zêd îslam dibê el îslam yanî ata kulle zî heqin heqehu. Heqehu. Yanî çi kesekî xwedî heq bê, xwedî maf bê mafî dayê de, heqî dayê de. Û dibêje cîranê di du e new'ê cîranê di du e. Dibêje dibê cîranê te û misilman e jî. Ev na di heqî hene. Belê. Heqê cîrantiyê û heqê misilmantiyê. Ya siya cîranek heye cîran e bes ne misilman e û ne ehlê te ye jî. Belê. Ev heqekî heye. Qesd pê çi ye? Ino cîran her heqî di sikura te de heye. Belê. Bere çi olayî bê. Bere çi mebdeî bê, bere çi yanî niha cîranim hene mulhid in. Ez teamulê pêr dikim gorî dînê xwe. Cîranim hene li mêş nakin, cîranim hene rojî nagirin, miftir in. Ana di fitara di remezanê de çarê wa û di şixulê xwe de ne. Ez diçim dikana ez diçim dikana xwe mesela ez ê çim ez silafê li wa dikim hûn çawa ne û îla axirî. Çawa heqê cîrantiyê ye ev ne. Temamen. Fe fe yanî weke dibê em gorî mebdeê xwe gorî dînê xwe em em teamulê em em dikin yanî ne gorî xelkê. Rast e. Welew ew jî ji îhtîramê ye yanî gerek mesela wextê ku cîran mesela welew tu fitarî jî hino gerek mesela cîranê te bi rojiyê tu ji pêşiya wî ve mesela îhtîramen yanî ew jî em bêjin îhtîramen gerek ew jî ji cîrantiyê re gerek weke nedê xuyakirin fitara xwe yanî welew tu miftir bê jî yanî ew uzra heta wek me gotî heta ku uzra wî jî hebe yanî belê fe evna ev hemû weke tu bê tarîfa cîrantiyê teban gotiye el car huwe men cawereke sewaen kane muslim ew geyr muslim yanî û enwa el cîran û weke tu bê. Seyda niha di yanî ev qas hedîs û ez bawer im yanî Xwedê Teala û di Qurana pîrozê jî anî ser ziman yanî mekanet wekû em girîngiya cîrantiyê dayê dê di ola îslamê de. Em hinekî li ser wê biaxivin mekaneta cîrantiyê di ola îslamê de. Yanî em em xelekekî em ser ehlîtiyê şexilîn. Bes wextê ku tu tê hedîsê pêxember dixwînî eleyhî selatû weselam ew nusûsê ser cîrantiyê hatine tu pê dihsehê Yanî heger ku cîrantî ne ser ehlîtiyê re bê, yanî wek weke ehlîtiyê ye. Heta ji ber wilo pêxember çi gotiye eleyhî selatû weselam, dibê ma zale Cibrîlu yusînî bicar heta zanentu ennehu seyuwerrithuh. Belê. Yanî dibêje dibê hê qewî hingî qewîtiya min dikê bi cîrantiyê, Cibrîl melekul wehyî yanî, dibê heta min got qey wê cîran, taban kî ji ev diwerisênin? Mirov yanî. Ehlê te, birayê te, weke tu bê ehlê te yanî. Fe min gotiye ke'enno wê vêce cîran jî bibe warisê cîran. Li vê derecê yanî mane tu eleqetekî gelekî nêzîk e. Û û bi xedin nezer ser nusûsa jî ana di mesela civakî de, di mesela eleqetê îctîmaî de yanî aniha cîranê te yanî nêzîktir e ji te ji wî ji wî birayê te ê ji dêwbavê te. Rast e. Belkî ana birakî te li Ewropa ye. Li tafek dibe yek li welatekî ye. Ew heta li beledê te bê jî bîko meselen mala wî li harek dî ye meselen taxek dî ye. Ema cîranê te ev wek dibê nêzîkî te ye. Belê. Bi qayî tu wî dibînê belkî birayê te mehê carekî belkî hûn hevdû dibîne. Ev te her roj tu wî dibînê. Ji xeyrî wilo la samahalla hacetek te çêbû yanî agir bi xaniyekî ket ew cîranê wî wê bibezê pê ve beriya birayê wî ne ji dê û bav. La samahalla nexweşîke wî heye zaroke wî nexweş ket Sera wî nîne, sera cîranî heye. Te dît cîranî bakire cîranê xwe heta birayê wî were weke bê ji devera dûr ev cîranî ye rast in wê nexweşê xwe. Fe ji ber wilo yanî di îslamê de gelekî gelekî mesela cîrantiyê wesiyet hatiye kirin. Xwe Xwedê Teala dibêje dibê we'budullahe wela tuşrîku bîhî şey'a we bil walîdeynî îhsana we bi zîl qurba wel yetama wel mesakîn Wel-carî zîl-qurba wel-carîl-cunub wes-sahîbî bil-cenb. Teban tefsîr awa de hate weke aniha me da xuyakirin mesela el-carî zîl-qurba gotiye ew cîranê te ê tê nêzîkî te û tefsîrekê gotiye na cîranê te ê ehlê te. Cîranê te û ehlê te ye. Belê rast e. Wel-carîl-cunub ew cîranê te ê nêzîkî te û ya dî jî wes-sahîbî bil-cenb wek me gotî yanî tu dirêkê re çûyî tu misafir bûyî Ew cîranê te, ew hevalê te ê bi te re. Sahîbî bil cemb. Wehekeza. Fe pêxember di gelek ehadîsa de aleyhî selat we selam dibêje men kane yu'minu billahî wel yewmil axir felyukrim careh. Nêzî bi îmanê ve mesele girêdayî ye. Yanî mesela husnul cîwar yanî keno ê ku cîrantiya wî ne baş be wellahî îmana wî jî zeîf e. Ew îman la yu'min pêxember nefî kiriye aleyhî selatû weselam. Taban li vir mesela nefî yanî el îman el kamil. Ne ku îman bi derbekî nîne. El îman el kamil nîne li cemê ku îmana wî kamil bana wê ji cîranê xwe re baş bana. Belê rast. Fe û di rîwayeta Muslim de nefsa hedîsê de dibêje felyuhsin îla carihî. Bera rîwayeta ku felyukrim carahu ya dî gotiye felyuhsin îla carihî. Pêxember dîsa dibêje aleyhî selatu weselam dibê wellezî nefsî biyedihî la yu'minu ebdun Hetta yuhibbe li carihi ma yuhibbu li nefsihi. Di rîwayeta ku em zanin Belê. Hetta yuhibbe li exîhi ma yuhibbu li nefsihi. Yanî birayê te yê misilman. Çawa tu ji xwe re tu çi dixwazê gerek tu ji wî re jî bixwazê. Fe evna cîrantî wek me gotî ewla. Belê. Heqtir e ku yanî tiştê ku tu meselen tu naxwazê cîranê te te aciz bikin. Gerek tu jî cîranê xwe aciz nekî. Meselen tu naxwazê Haşa gemara gemara xwe bavêjin devê deriyê te. Divê tu jî wilo nekî. Çênavê te yanî meselen dengê deng hildin ew qerbalixê bikin te aciz bikin. Divê tu jî wilo bi cîranê xwe nekî. Wa hekeza. La yu'min heta yuhibbe li carihi ma yuhibbuhu li nefsihi. Û pêxember dibêje aleyhi salatu weselam bi xeyrul ashabi indallah Xeyruhum li sahibîhî we xeyrul cîranî îndallah xeyruhum li carîhî. Ê baş jî ji we ê ku baş bê ji cîranê xwe re. Ew ba ew ew jî baş e li cem Xwedê Teala. Û hedîsa am de yanî mesela wek me gotî eno dînê me de am gotiye çênabê te'darî yanî eziyet çênabê yanî fe ê cîran بالأولى يعني. خصصان يعني. بلى خير الجيران عند الله خيرهم لجاري يعني وك الخلق كلهم عيال الله وأحب الله وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله وجيران جي ê baş wa ê ku li cem Xwedê Teala ê ku baş bê ji cîranê xwe re. Fe fe ne şert e ino wele li mêj dike ew rojî digire ew îla axirî welakin min eleqê min ji îbadeta te nîne eleqê min ji muamela te heye. Eslen heger ku exlaqê te ne baş bin manato ti semara îbadeta te jî nîne yanî. Rast e. Wek mînak ew kesê ku li basê siwar bû û wextê ku pere zêde girtin û demîrî wî eniban yanî mirêka her mirovek mirêka ola xwe yanî. Temamen temamen wilo ye. Seyda niha em bên mesela cîranekî bixirin. Heger cîranekî ji xêrî ol be yanî em ê bêjin ji xêrî qewmiyet be. Ev ola îslamê çi ji bo wan gotî yanî em ê bêjin heger cîranê min ola wî na ne ji zimanê min bi ne ji qewmiya min bi ne ji ji îslamê çi ji bo van gotî yanî çi çi wesiyeta wan kirî gotî tiştek ji bo wan gotibe em karibin li ser wî jî biaxivin. Yanî wek me gotî di di îslamê de ena di ferqîtî tune ye. Ferqîtî bi emelê te yê qenc e. Inne ya eyyuhennas inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaile litearefû. Ji bo çi eno ev zimanek e, ev olek e, ev îne ji bo hûn hevdu nas kin yanî. Ev ji ayetê Xwedê ne îxtîlafu elwanîkum we elsînetîkum ev hemû ayetê Xwedê Teala ne. Fe Fe Xwedê Teala gotiye Inne ekremakum indallahi etqakum wela fedle li erebiyyin ala ecemî wela ecemî ala erebî wela li ebyeda ala eswed illa bitteqwa. Fe ferqîtî nîne di navbera cîran de. Bera cîranê te me got çi kes bê, bera çi ziman bê, bera çi ol bê. Abdullah bin Umar sehabiyê Pêxember aleyhî selatû weselam kurê Umer bin Xetab dibêje carkî got sewalkî ser jêkin. Dibê got ê qesab ê ku goşt û kelifand goşt bi wez'ênê got ibde bi carîne el yehûdî. Cîrankê me cihû heye ewilî ji wîr bibe. Xaseten wextê ku meselen yek xerîb bê yanî ne ji miletê te bê weke aniha niha nizûh çêbûye vî bajarê me yanî meselen tarekî de In walla tê bîne yek meselen ji filan muhafazê ye ne ji muhafaza te ye. Fe wextê ku tu wilo vê muamele qencî pêr bikî ewel çî tu di'eberêne ser exlaqê xwe ya di diwa ser miletê xwe. Ino siba wê çê welatê xwe bê walla ehlê filan bajarî filan cihî yanî xelas tu bûyî miqyas li cem wî ne yanî. Fe heta ji te werê qincî pêr e yanî welew ne ola te bê bil'ekis yanî wek me gotî ê xerîb bê ew bêhter belkî bi hacete ino teamulekî xas weke Abdullah ibn Umar got bi cîranê me yê cihûd dest pê bikin û nûka êdî biwezeyênin. Belê maşallah. Seydan bên mafê cîrantiyê li ser cîran yanî. Em karibin wana biaxivin. Ez bawer im wê gelek bin yanî mafê cîran li ser cîran. Belê. Dema ku hingî mesela cîrantiyê gelekî muhim e û ferz e û giring e. Ji ber wilo jî heqê cîran jî gelek in. Yanî wek me gotî îslam yanî thexare nehiştiye. Yew ket bê mecal nehiştiye her tiştek heqiyê de yê de. Fe ji heqê cîran ser cîran ewweliya wê ne Silav. Silav ya xweş e weke dibê bi ziman e me'el esef yanî ino hin îro hinek hene heta silav dikin meselen cîranê te derkevî ji mala xwe bes wilo destê xwe ji ser hilda yanî evna ne silav e yanî wextê wextê ku wilo destê xwe ji ser hilda û bakir te carî selam aleykum sibaha te bixêr Tu çawa yî? Te te pirsa wî kir wilo te kêfxweşî te kir dilê wî de yanî. Ema te silav lê kir wilo ya ew wî destê xwe wilo mucerred ji te re wilo hilda yanî wilo bi weke te gotî refe'ete bi ew wilo ne keno tu pê dihsê ne ji dilê xwe tu bê xwezka xwezka ev silav li min nekiribana. Hingî hingî wilo cefa tê de di silava wî de heye. Fe fe reddu selam yanî pêxember çi got aleyhî selatu weselam mîzê vê hedîsa xweş dibêje la yu'minu ehedukum La dibê len tedxulul cennete heta tu'minu we len tu'minu heta tehabbu heta hûn yanî hijêkirin navbera we de çênebê we len tehabbu dibê ela edullukum ala şey'in ma in fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum. Selam ew. Ev selam yanî tişkî wellahî tu naxisirê. Piştre got na yanî silafa îslamê esselamu aleykum. Çiqa xweş e. Yanî esselam navek ji navê Xwedê ye. Piştre wextê dibê esselamu aleykum Deh hesene ji te tên. Ku te got rehmetullahî jî bûn 20 hesene. Te got berekatû bûn sih hesene. Yanî tiştkî weke dibe xweş û sivik û ecrê te gelek mezin. Fe xaseten di qebîna cîran de wek me gotî ku te cîranê xwe dît ber silafa te pêre germ bê. Ber wilo ne weke te gotî refeet hebe wilo bi cefa bê. Ber silavekî wilo taybet bê, xas bê yanî. Ne wek cîranê silafa te û Û yekî dî meselen tu di sûkê re ew dît. Ji ber ev cîranê te ye. Ala tûl wecihê we di wecihê hev de ye. Yanî wextê ku te silav wilo bi wî bi wî rihî te silav lê kir ew jî weke pêxember gotiye aleyhî selatu weselam Ela edullukum ala şey'in ma in fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum. Wextê ku We silav wilo we navbera xwe de we bela kir, hişêkirin jî çêdibe. Û xayet jê eslen ino yanî cî hişêkirin neqebîne cîrana de. Belê. Seyda em nizam telefonek diriya whatsapp rehî em karin bigirin em ê telefona xwe jî bigirin ka welatiyek dixwaze diriya telefona whatsapp re biaxive. Elo êvar baş. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Sualek me hebû. Kerem bik navê xwe bêj û suala xwe ji Seyda bik. Erê navê min Feremez Ebû Ferhan. Ser çava. Ser çava la Ebû Ferhan. Xêr û selamet. Xêr kerem bik. Aleykum selam. Kerem ke kerem ke. Kerem ke. Ehlen bavê Ferhan ser çava xêr û selamet. Aleykum selam. Kerem ke. Suala min ser hinek sêwî hene. Belê. Û ehlê wana ehlê wan ne baş in yê ku li cem wan ne baş in. Xêr li wan diçê naçê. Belê ew ew sêwî yanî mihtac in, feqîr in. A mihtac in, feqîr in, mihtac in û hê biçûçik in jî ne mezin in. Belê. Bes yê ku li cem wan e û yanî ehlê wan em na bilo bi şeqs nakin yê li cem wan ne baş in, xelk behsa wan bi nebaşî dike. Belê. Heqê wan nadin wa yanî. Libê. Malê wa heye, malê wa sêwiye heye yanî ehlê wa nadin wa wele feqîr in qenciyê bi wana nakin? Na na malê wana wilo nîne feqîr in. Belê. Feqîr in bes başbûna semaeta wana û nebaşbûna ehlê wana ne baş e û ew ew li cem wan e. Belê. Bavê Ferhan tu dixwazî çi bipirsî Seyda? Aha, kerem, baş. Ser çav. Xeyrî xeyrî û. Pirsên din hene bavê Ferhan? Pirsa min a dîtî. Kerem ke. Pirsa min a dîtî ser Remezanê ya. Belê. Belê zikat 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 tê weziand belê. Dengê min dikê? Belê belê bi te re. Kerem ke. Zikat. Zekat daîmen di heyva Remezanê de ez diweziînim. Belê. Vêca yanî bêhtir yê xerîb bêhtir yê xerîb feqîr hene. Çawa be yanî neqeba feqîr e û ehla de bêhtir yê xerîb feqîr in. Belê. Xêr inşallah. Baş e. Pirsek din dim. Ser çava silav silav ji te re bay Ferhan xêr û silamet. Ser çava. Em bersivayî bidin. Belê Seyda. Taban mesela sêwiya behsa ehlê wa kir ku ehlê wa ji war ne baş. Yani li vir taban min pirs jê kir ino malê zaroka heye nizanim bersivam nede. Ew got malê wa gelek nîne yanî. Fe wextê ku malê zaroka hebê û evê evê ehlê wa heqê wa dixwin yanî. Taban bi kulli ehwal wextê ku wed'ê we te'ban bê zekat li we diçê yanî. Belê. Dikarê dikarê sedaqa li we bikê yanî. Fe ser mesele sêwiya subhanallah yanî çîrokek hat Şêx Ratib Nabulsî. Belê. Xwedê wî bihefizênê. Belê. Got carekî li sûka Şêx Mihyedîn marûf e li Şamê. Got got carekî hadisek kuştin çêbû. Di got du cîranê hevdu wek mesela me niha xeleka me ser cîrantiyê ye. Cîranê hev in got xîlafek çêbû. Rabû yekî raşt dema çê û ser cîranê xwe avêt. Wextê ku avêt li cîranî neket ew na çû li yekî jê dûrtir ket. Yekî dûr dibê wilo serê xwe feqîr e hîç tişkî nebû serê xwe derxist kamê zêne çiqar balix e ew fîşek hat serî ket ew kuşt. Go go xelk şexilî yanî go walla ya me ka edalet û ev feqîrê berî û ti zenbî nîne û û çila û ka em bêjin weke bê edalet û go xelk ket weke bê şaş xwe şaş kirin yanî go ê min ji cem xwe go min go illa yanî hikmetek tiştek ibretek li pey vê heye welew em pê nizanin jî yanî. Elmuhim go piştî deh roja go min dît yek hat go dibêje şêx walla qisa te ku îro jî çêbû ez dixwazim ji te re bêjim. Go îro jî yek hat kuştin li sûka Şêx Mihêdîn bi xeletî bes qiseta wî ne Go ez pê hisa bûm bes min tiştê pey min nizanîbû çi ye. Go ew go go zarokê birayê wî sêwî bûn. Malê bavê wan e li cem wî bû. Subhanallah. Go go zarok hino hino mezin bûn dawa hesata bavê xwe kirin. Ka dikana de ye wala dibxanî de ye pere na îla axirî. Go va em mezin bûne em dixwazin em vêca malê bavê xwe ti biselmênê me malê bavê me. Got em ew apê wan e got înkar kir got ti heqê we li cem nîne û herin çi weke dibê ti isbatatê wan jî nebûn weke dibê xuya ye hemû tişt xistibû ser navê xwe yanî zulm li zarokê birayê xwe kiribû bî mane ser sêwî ye ser gotina bavê Ferhan bavê Ferhan fe got subhanallah got wextê ku wilo got ewana tişkî we li cem nîne got got her me tispartî Xwedê Teala yanî neşkok îlallah. A Got subhanallah ewê ku fîşek li serî ketî nefsa wî zilamî bû. Ewê ku perê malê sêwiya xwar bûn. Zarwê birayê xwe. Fe wellahî ekil emwalil yetame gelekî li cem Xwedê Teala mezin e. Gunhê giran e. Gunhê gelekî mezin e û giran e. Fe evna weke dibê di dinyayê de weke dibê heqîqa xwar. Fe li axretê Xwedê Teala hê fe ev kesê wilo Yanî pirsa wî ne ino çê dibê yanî ino zekatê bidê we çê dibê. Mezal yanî ew zarok şepirze dibin ew meselen heqê we nagihê we ti karê ti mezal bi hacet in ti karê bidê we. Ya di duwa zekata di remezanê de teban me berî niha me got zekat ew sedeqat ecrê we meztir e wextê ji dervî remezanê ji ber ku ucûr tê de yanî mudaaf in. Fe pirsa wî ne ino mesela ino ehla û xerîb e. Taban li vir însan divê ew biqedirêne yanî ino wextê ku ehlê te hebin feqîr bin ne feqîrê ehlê te ewlatir in yanî ji ber ku dibêje sedeqa ser xerîba sedeqek e ema ser nasa dibê du sedeqa yanî hem Sedeqe ye û hem silet rehme jî yanî. Belê rast e. Fe tê biqedirênê. Teban hemî tişt hemikî mero nadê ehlê xwe jî. Welew çiqa feqîr bin jî yanî mero qismekî bidê xerîba û ehlê te ferztir in wextê ku bi hacet bin. Baş e. Em vegerin mijara xwe mafê cîrantiyê gelek in jî. Belê ser yanî yek jê ewelî me got silav. Yanî heye heta ji we werê yanî ev tişkî sivik e. Welakin giring e û gelekî muhim e. Mesela silafê di qebîna cîran û cîran de. Ya di duwa keful eza, tadarî. Yanî welew ev tişt am in jî ev tiştê niha em bêjin bes di cîrantiyê de em bêjin ji ber çi yanî ferztir e û nêzîktir e jî. Fe ji ber wilo yanî keful eza gotiye pêxember gotiye aleyh selam sond xwariye sê car e gotiye wellahî la yu'min wellahî la yu'min wellahî la yu'min gotiye kî ye heza xaba xaba ya Resulullah xaba we xesir got men la ye'menu caruhu bewaiqeh qîle wema bewaiquhu Qale şerruhu yanî keno tu xwe şerî tu nakirê yanî tu tu jê wilo daîmen bi tirsî tu hezirî tu tecenub dikê ino wecihê te wecihî bikevê hevdû de bes tu wî bibînê te dît gazin kirin te dît yanî weke dibê daîmen şer tu xwe şerî nakirê yanî. Ya û hedîsa yanî me got mesela exlaqa de yanî ew pîreka got pêxember aleyhî selatû weselam got got fulanetun kanet tuksiru salate we sewme we sedeqete welakinneha tu'zî cîraneha pêxember çi got aleyhî selam got la xeyre fîha hiye finnar ji ber ku wextê ku bi cîranê xwe re ne baş e ti xêr tê de nîne ew îbadeta wê jî yanî bê bê semare ye. Ya pey re Divê carkî yek hat cem Pêxember aleyhî selat weselam fe jêr got got wela cîrankî me heye te'dêl min dikî. Pêxember çi gotiye de aleyhî selat weselam got here xiradê xwe û mala xwe derxe şer'ê, derxe sikakê. Fe dibê derxiste ji derve dibê çiyekî dûr ve çû xêr e tê çi bi ku dê deqî tê barkê çi mesele ye got na welleh ez naxwazim ji xaniyê xwe derkevim lê cîrankî min heye Hingî zulmê dike û te'dê li min dike, ez ê ji ber cîranê xwe baz dim. Ê ku jir, ê ku hesayî dikir, digot wî laneta Xwedê li wilo cîran berê erê wala. Çiyekî wilo hat wilo got cîran jî dihsênê û dimeyzênê çi çê dibe. Fe dibe hat hat cem pêxember aleyhî selatu weselam. Got ya Resûlullah hal û mehcerî cîranê min heve û çiyekî weke bê tişê û tê û lanetê li min tênê. Got pêxember çi gotiye de aleyhî selam? Got ma tu pê zanê Xwedê Teala lanet li te anî beriya ku xelk lanetê li te bênin. Ji ber heqê cîrantiyê, ji ber vî vî te'de li cîran kiriye. Fe mesela cîrantiyê de gelekî gelekî yanî divê mero hey jê hebe. Ji xeyrî wilo yanî ne bes te te te'dê lê nekî yanî ku te'da wî li te hebe gerek tu bihemlênê. Tehemmul el eza. Fe Xwedê Teala çi dibêje dibe idfa Billetî hiye ehsen. Yanî yekî xirabî bi te kir, tu rabê tu jî xirabiyê pê bikê na. Idfa billetî hiye ehsen. Bera xaseten mesela cîrantiyê de. Wela men sebere Xwedê Teala dibêje wela men sebere we xefere inne zalike min ezmil umûr. Yanî ew ji başê tişta ye û weke dibê tişkî qewî ne. Çima dibê ulil ezm mine rusul kî ne? Ê ku bêhtir Sabûr bûn. Sebir kişandin. Ê ku bêhtir tehemulî kirin, tehemula miletê xwe kirin. Ji ber wilo temam e ji ber wilo navê we kirin ulil ezm min rusul. Ew ne kî bûn? Taban pêxemberê me aleyhî selatu weselam Muhammed yek jê bû, Seyyidna Îsa yek jê bû, Seyyidna Musa, Seyyidna Îbrahîm, Seyyidna Nuh. Ev her pênc dibêjin we ulil ezm min rusul Xwedê Teala nav li we kiriye. Ya pey re Ino tu pirsa wî bikî. Ino cîrankî te meselen du roja sê roja xuya nekir, bi ku dê de çûye, tu hej xaniyê hebê, tu hej melayî hebê, pirsa wî bike. Cîrankî te meselen xuya nekir, hinek dît xêr e çi bela cîranî min. Belkî eza ku wî çêbû ji nişkê ve çûye tu pê nehesaye, tu herê eza wî bikê. Te hacetek wî çêbû, tu hacetek wî wî biqedênê. Ji ber ku wek me gotî Yanî ew cîranê te nêzîktîrî te ye bêhtir ji birayê te. Fe fe wextê ku hacetek te çêbû tê çê ji cîranê xwe bixwaze yanî çi biçûçik çi mezin. Wehekeza. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibêje ma amene bî ma amene bî meyzê men bate şeb'anen we caruhu cai'un ila cenbihi we huwe ya'lem. Huwe ya'lem. We huwe ya'lem. Taban şertê wê ino wextê insan nizanibê evna tiştek ser tune ye. Ema pê zanê û û û weke dibê naçê erîkariya yî nakê, erîkariyê jê re naqedimênê. Di vir de çîrokek gilkî xweş dibêje di Şama kevin de, Dîmeşq el Qedîme, dibêje zilamek hebû navî Ebû Îskaf el Dîmeşqî. Em şekal selihandin berê berê digot çaroxin a Îskafî ye. Leqeba wî wilo bû heger wilo bê heger. Dibê ewî însanî ew çend sal bû perê xwe dikirin ser hevdû de dixwest herê hecê. Fe dibê wê sala herê hecê pîreka wî bi halkî bû. Ken û bêhna xwarinekê ji cem cîrana hatiye de pîreka bi hal wilo dilê wê çûye de weke bi erebî be tewehum yanî. A dibê rabû gote zilamê xwe Ebû Îskaf Dîmeşqî got kesê nîkê bibe her cem cîranê me berê yanî berê tu zanî eleqata cîrantiyê yanî ji ehlîtiyê xurttir bû. Yanî cîrantî tişkî gelkî muhim bû. Hewaciz Di niqabeyna cîrane de nebûn. Rast. Yanî wek malekê bûn yanî. Belê. Fe dibê gotiye de ku her sênîkê bibe cem va cîranê me mêzê ka çi çêkirin ez nikarim yanî xuya ye weke dibê rojê ê talî bûn di ber halê xwe de. Dibê rabû wî çûye sênîk biriye li deriyê cîranê xwe daye gotiye ka ev xwarina we çêkirî bi xwedê bêhnayê hate pîreka min û bi hal kiriye û îla axirî. Berê bi xanî peve bûn yanî wilo weke tu bê. Carna dîwar jî neba. A carna dîwar nebûn wek te gotî. Fe dibê dibê rabû pîrekê çi gotiye gotiye wallah ez nikarim bidim te. Mayê ecêmayî gotiye yanî çilo men'a xwarinê dikê û ez jêr dibêjim pîrekan bi hal kî û îla xirî. Dibê dibê israr kiriye gotiye illa tê bêje yanî çi yanî çima tu nikarî ev ne ji ne ji exlaqiyatê wî wextî bûn yanî. Eno te sênîka xwe bir te vala vegerê nê mustehîl e yanî. Fe illa tiştek heye ka bêje illa tê bêje çi heye. Go wellahî go ev çend meha goşt neketiye devê zarokê min de. Go kitikek min girtiye û min gurandiye û min ji war çêkiriye yanî ev na em mutterr in bixwin bes êwa belkî hûn ne mutterr in yanî ez gunehkar bim ku ez bidim wa. Dibê ew însanî çi kiriye? Rabû çûye vegere heye malê. Ew weke bê tehwîştel umr. Tiştê ku dayî hevdû ew çendê sala. Bi dehê sala bes ji bo herê hecê. Dibê rabû raştê kîsê pera û aniye daye cîrana xwe. Û gotiye ya Rabbî ji bo wecihê te min kera hecê kiribû ve ev ev feqîr ewlatir in bi va pera. Elmuhim dibê hecacî çûn hecê ti berê boke dibê bi dewa re çûn payatî çûn a bi devaha bi meha tewilîn dibê heta çûne û hatine dibê rojkê dibê yek hatiye pirsiye. Berê Dîmeşq el-Qedîma kevin bû ne wek ana asîme mezin e û feraha. Dîmeşq el-Qedîma marûf e yanî. Dibê ew ehl Dîmeşq el-Qedîma ew ehlê Şamê ê eslî ne. Ê weke dibê ana ê bêhtirê asîmê bûne evê ji muhafazata û weke bê duxela in yanî. Fe dibêje çûye pirsiye Şam ki piçûk bû pirsiye kî Ebû Skaf Dîmeşqî wilo wilo heta gihaye mala wî ne. Dibê çûye li deriyî daye. Derketiye gotiye ka bêje min Çi qisata te ye? Gotiye xêr e. Gotiye wellahî ez li hecê, li ber Kabê, Beytê, dibê min di xew de dîtiye. Taban wî nas nake. Got du melaîket li ber serê min sekinîbûn. Dibê yekî gotiye êdî, gotiye me îsal hecacî ededê we çiqas e? Dibê yekî êdî gotiye de gotiye wella mesela me bêjin 100,000 hindik yanî hingî eded hindik bû bi îtîbar muwaselat nebûn. Dibê Xwedê heca çenda ji we qebûl kiriye? Dibê ededek hindik got. Weke mesela em bêjin heca 20 hezar weke dibê sih hezarî qebûl kiriye. Got ez rabûm wilo ez weke bê dixew de aciz rabûm. Yanî ev qas hecacî Xwedê Teala heca hindika qebûl kiriye. Elmuhim dibê roja dî ew piştî wê nere dibê dîsa ez dixew de min dît nefsa we me we melaîket e. Li ber serê min dîsa yek dibêje êdî ma ededê hecaciye çiqas e? Dibê ededê hecaciye wil qas. Dibê me Xwedê Teala heca çenda ji we qebûl kiriye? Ku Xwedê Teala heca timama qebûl kir bi fedla bi xêra Ebû Îskaf Dîmeşqî wa li Şamê rûniştiye. Bi sebebê çi? Ino wela ew ew pere dan cîranê xwe. Ew cîranê wî ne ê feqîr, ê mihtac. Wekû çû hecê. Bêhtir jî. Yanî ne bes Xwedê Teala hecek daye. Xwedê Teala bi fedla wî heca Keramet jî daye. Keramet jî bi dehê hezara, bi sedê hezara Xwedê Teala heca we qebûl kir. Fe îsal di welatekî misilmana de îsal fetwek çêbû ji ber ku zirûfê we zirûfê herbê ne. Fetwek muftê muftiyê we derxist ino ê ku hec carekî kiribê çênabê dîsa herê hecê yanî bikê du car û sê car bi melayîna tê serf kê ji bo çi? Mazel te hec kiriye ferz ser te ket. Fe tê çê ji bo xatirê xelk bêjin wele filan kes hec du car û sê car kiriye yanî keno bes rometiye ne go ê ku çûbê heram e dîsa herê hecê ew malê ku herê serf bikê bere bidê feqîran bidê cîranê xwe. Fe weke tu bê tûfû alel fuqara. Belê. Rubema Xwedê ji te re be yanî. Xwedê Teala yanî wê belkî bi ecrê bêhtirî hecê jî bidê te yanî. Fe muamele bi Xwedê re ye weke em dibêjin. Muamele bi Xwedê re ye. Fe. Ya pênca pey re heqê cîrantiyê eno tu yê bistrênê. Bi îtîbar cîrantî nêzîkî hev in. Yanî belkî esrarê hevdu zanin, belkî meselen çavî bikeve ser ewratê cîrana de îla axirî. Fe a baş wî bistrênê û weke dibê hey ji erdê yîna hebê. Yanî me'elesef di cahîliyetê de hatiye, cahîliyet hê beriya îslam werê. Dibêje ê şair dibê dibê we dibê we exuddu terfî in bedet lî caretî. Dibê ez çavê xwe ji jê digirim dibê heta yuwarî caretî me'waha ew tuwarî caretî me'waha. Heta ku Derbasî mala xwe derbasî yanî weke dibê ez bi nezra heram û xirab ez li cîrana xwe neameyzêrim. Ev hê di edê cahiliyetê de. Ev hê di cahiliyetê de û me'elesef wellahî exlaqiyatên me vî wextî hene ji exlaqiyatê cahiliyetê derbas kirine. Belê. Me'elesef hingî nefs zeîf bûne, hingî wa zeî dînî nemaye, hingî îman îman li cem gelek xelkê zeîf bûye. Fe ya dî ino te wîna qut nekê. Daîmen tewasulê bi cîranê xwe re bikê. Ana me'elesef ana meselen hebûne bînayet. Belê. Yanî tewabiq. Belkî cîranên hene bi sala dibînin cîranê hevdu belkî silafê lev nakin. Hevdu nas nakin. Nizanin kî ye û çi kes e û ji ku dirê ye û me'elesef yanî. Ana wek li xerbê carna hinek dimirin bi roja bi meha heta heta bêhna wî bêhna laşê wî na yanî efûneta wî Derdikeve cîrana, cîran nika bêjin polîs, Xwedê tiştin cem cîranê me çêbûne, tu dimêzên wa însanek miriye. Bimane ino. Wa me ekter wa min el hala. Yanî ev ev elaqetê wilo ew ev elaqetê wilo qewîn li cem wana nînin yanî. Ev qiyam û ev weke tibê çûn û hatin û danûstandin û ev elaqetê cîrantiyê xurt yanî nînin. Fe elhemdulillah gerek em şukra Xwedê bikin ser ni'metil Îslam ino em weke dibê ev exlaqiyat û ev qiyem dane me. Fe dibêje ji exla ji heqê cîran îze ifteqara exneytehu. Belê. Yanî ku ku feqîr bû, sefqekê de şikest, tîcareta wî xisirî, weke dibê musîbe, çêleka wî mir. Belê. Here bi ser de tu karibê tu wî erîkariyê jî pêr bike wî biewdênê. Erîkariyê jî pêr bike. Yanî me bihîstiye dibê yekî carkî xaniyê xwe firot ji ber destang bû. Dibê cîranî çû cemê got cîran xêr e tê xaniyê xwe bifiroşê. Gotiye wela ez halê destang im û ez dixwazim xaniyê xwe bifiroşim xanî fara ye. Ez ê çim cihekî dî belkî xanîkî erzantir ji xwe re bikirim û ez va deynê xwe fik bikim. Gotiye ma deynê te çiqas in e? Gotiye wilqas yanî meblexek gotiye. Gotiye cîran kerem ke ji te re va pere heta Feka deynê xwe bike û xaniyê xwe nefiroşe. Weke me gotiye li car qebl dar kî wê ê sibe vî xanî bikirê. Ji cîranê xwe raziye naxwaze pê bixisirê. Heta te dayî min. Fe îza ifteqara exneytehu we îza û dibêje we îza asa we in asabahu xeyrun henneahu. Kêfxweşî ki bi ser de hat, zêdebûneke wî çêbû, kurkî wî serihî, kurkî necihî, munasebek zewicand, herê cemê weke dibê jê re pîroz kê xelat bikê. In asabehu şerrun ezzeytehu, heger musîbetek, hadisek bê, nexweşîk bê, mirinek bê, tu herê serdana wî û te'za wî bikê. We in merida udtehu, û wextê nexweş bikevê, Tu herê ziyareta wî ne. Belê. We in mate şeyyate cenazetehu. Tu bi cenazayî re tu dirkevê. Belê. Taban ev ne ev wek me gotî daîmen ev hiqûqê am in ê misilmanan ser misilman. Welakin di mesela cîrantiyê de di heqê cîrantiyê de bêhtir metlûb e û tê xwestin. Fe heta di îslamê de dibê dibê heq şuf'a daye. Belkî ev ne di tu qawanînê dinyayê de nînin. Yanî Xwedê Teala tiştê ku dayî di di Îslamê de dayî cîran. Heqê şuf'a çi ye? Ez û te em cîranê hevdu ne. Tê xanî xwe bifiroşê. Yanî dibêje çê nabê yanî ti herê xanî bifiroşê kî xerîb. Illa piştî tu werê tu ji cîrana pirs kî. Tamam. Tê bêjê me ev ez dixwazim xaniyê xwe bifiroşim. Kesek ji we cîranê meslehayî tê de heye xaniyê min bikirê? Heta şer'an wextê ku yekî xerîb werê bikirê û cîran ne razî bin, karin îtîrad bikin di şer'e de dibê heq şuf'a. Ew xanî wê ê vegerandin, eger ku cîran tamê we tê de hebe bixwazin bikirin wê heqî ji wa re ye. Heq şuf'a ev jêr dibêjin yanî di navbera cîrana de yanî. Belkî ev di tu qewanînê di dinyayê de tune ye. Ya peyra ikramul car el eqreb fel eqreb. Yanî ê herî nêzîkî te. Mesela yekî te tê tê tişkê weze'ênê. Te sewalek gurandiye meselen Eid el Adha ila axirî tê bi weze'ênê. Dibê yanî wextê ku cîrankî te nêzîkî te hebê çi nabê te ser re biqewêzî. Xasatan wextê ku mihtac bê yanî. Ila vêca wextê teqdîra te in wela Cîranê te yê dî mihtactir e, ew belkî feqîr e, belkî salê heta salê meselen weke tu bê goştê sewal ew heywan feqîr e yanî bê mana jê nayê, hingî tu bidiyê de çêdibe. Belê. Heta di îslamê de dibêje di mesela edahî de xaseten luhum el edahî bi îtîbar tên gurandin û tê wezandin. Fe gotiye tê bike sê behr. Ew luhum, goşt tê bike sê behr. Yek jê ew ji mala te re, ji ehlê te zarokê te re. Ya di duwa ji ji tê bike ji feqîra re, heqê feqîra jî ev jî muhedded e. Û ya sisiya hediyê. Ferq neqebîna hediye û sedeqa çi ye? Eno sedeqa la tecûz illa alel fuqara emmel hediye yecûz heta alel xenî. Bi îtîbar çi mesela cîrantî em dişexilin. Yanî cîrankî te heye têre jî bes te raşt kîlo goşt çi yanî çi qîmetê te çû ji bo çi ji bo hijêkirin çêbê. Ew cîranê te belkî têre jî yanî belkî her roj goşt dixwe. Bes wextê ku te bir jê re Wilo pê ihsan wala temamen ino wala yanî mana tu heşte heye. Mana tu heşte dikê ihtiram heye. A pey re yanî dibê dibê diya me Aîşe ridwanullahi aleyha dibê carkê ji pêxember pirsiye aleyhi salatu weselam gotiye di cîranê min hene me ez qenciyê bi kî bikim bêhtir gotiye eqrebuhum minkî baben ê ku herî dergihî dergihî nêzîkî dergihê te bê. Ya pey re la yuheqîra dibêje no cîran eybê ji cîran re çênekin. Wele wextê ku yanî meselen ena berî niha wek me gotî meselen xwarin di Remezanê de û dibirin û keza îla axîrî îro ev adet nema çima hingî ev mesela ev qiyem û ev na weke dibê zeîf bûn a Yanî wê bibe meselen wê ser bişexlê wê yanî belkî heta bibe dilmanî. Yanî wela te ev tepsika hate ji me re şiyandiye. Yanî keno tu me haşa kêm dike yanî tu me pîs dike bi vê. Yanî ne. Pêxember çi got aleyhî selatû weselam? Got ya me'şere nîsa. Ji ber ku bêhtir pîrek dikevin vê. Dibe ya me'şere nîsa la tuheqîrenne caretun li caretîha şey'en welew firsîne şatin. Dibe welew lingê lingê pezekî be yanî wekî bi simikek be yanî. Bere Neheqirênê. Pêxember di hedîskî de gotiye aleyhisselam la la tuheqiru minel ma'rufi şey'en. Qenciyê piçûk nekin, kêm nekin. Xelas te xwar, ew te nexwar, bişêne ji hinke dî re. Ew yanî talîkê bide heywana bes elmuhim weke dibe cîran dilê cîranê xwe neşikêne. Tiştek li cem me heye? Na Seyda, min pirs giş danîn me nivîsandin. Belê. Em bi pirsê xwe Di tu program em dem bi mer hey kontrol dibêjin temam em karin. Kerim ke pirs pirs hebin em. Seyda ji xwe pirsek din doh jî qehreman pirsî bû ew li Ewropayê dibêje me pirsî ku fitre li vir 10 cinê sterlînî nizam Seyda ji xwe ji wir bêjî jî bê fitre li gorî Ewropa çiqas e û dibêje çê dibe ku em bişînin Sûrî xelkên welatê xwe feqîrên vê dekê. Dibe? Belê, ev cinehê sterlînî taban ez her welatekî min nepirsiye bi debit her meselen li Swêsra çiqas heye û li Denîmark çiqas heye û li Nêmsa çiqas heye. Bes bêhtir em zanin miletê me li Ewropa ne û Ewropa teqrîben umleyek e. Îtîhad el Ewropî bêhtir xelkê me li Almanya ne yanî. Fe me pirsî gotin ku heft euro ne. Heft euro. Heft euro ew heşt euro belkî ji mentiqe mentiqe ferq bike. Ser meîşeta wê dimêne, ser menatiqe ji menatiq ne belkî meselen tê meselê têrbûn û feqîrbûnê ev ne heye. Ema mesela fidye taam miskîn yanî ê nikarê rojî bigire û bixwaze kefarê derxê. Ew min pirsî hinka got deh euro û hinka got 11 euro. Efwen hinka got 11 euro hinka got pênc euro. Çi manê ev ferqîtî ev ferq çi ye? Ji ber ku belkî meselê mezahiba bin. Li cem Şafiiye yanî fidye taam miskîn wecbek tenê ye. Ema li cem Ehnafe du wecbe ne, fitr wecbet fitûr û wecbet sihûr e. Fe wextê ku bû du wecbe bû du'f teqrîben. Fe wa got 11 euro ew 10 euro. Ema gotiye taam miskîn bi îtîbar li cem Şafiiye yanî taam miskîn yanî kêmtir e. Ji Taam miskîn gotiye mud, mud min galib qût el beled yanî weke dibê kulmek. Belê. Ema ya dî zekat el fitr du kîlo û nîv in, du kîlo 400 gram teqrîben. Fe piçkî kêmtir e yanî fe wextê li vir heft euro bê fe pênc euro bes e mesela. Ew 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 zanê mesela wê çê metamekî bixwê wecbek ji însanekî re wê jê têr bixwê çiqas dikelifê? Temamen. Pênc euro yanî şeş euro wê wê û li qasî derxê. Temamen. Belê. Baş e. Û ji bo ku karibin bişînin meselen wan pere bişînin welat? Bi wextê ku bişînê ew mesela ehlî yî li vir in, bavî yî îla axirî birê yî wê wî biwekilênê. Belê. Wê bi ez te diwekilênim tu fitra min derxê bi qîmetê wir. Belê. Ne bi qîmetê Sûrî. Ana wek me gotî Sûrî 500 wereqa ye. Me belkî li cem wa 5000 bin. Rast e. Fe ferq heye divê bi gorî wê dê bê. Kesek dijî ez bawer im ji xwe ez li pirsa jî digerim. Li vir Suad dipirse, Hel yecûz zekat el-fitr we sedeqa ew zekat ala el-cîran el-mesîhîye? Zekat, zekat. Zekat el-fitr ew sedeqa ji bo kesên ne ji ola misilmantî. Ew xwe yanî heta ji me re werê mezal feqîrê misilmana hene gerek herê ji feqîrê misilmana re. Xaseten zirûfê me yê îro Yanî bêhtir yanî meselê olê dî belkî feqîr di nava de kêm in. Ew meselen cemîyatê wa hene, ew meselen kenesê wa hene gelkî hey ji feqîrê xwe hene û weke dibê de'm tê yanî. Ema îro gelek ê şepirze bûne û nazih û ew ne misilman in. Fe heta ji we werê. Ana di îslamê de wextê ku dewleta îslamê qewîn bû Seydina Umer di wextê Seydina Umer de çêbû Carkê dîtî yek digerihê. Gotiye ev çima digerihê? Ji ber ku gerh nebû. Got ev na yekî cihû e. Belê. Fe dibê Seydina Umer gotiye her wî bibin Beyt el Mal ratib kî jê re bixwazin. Her heyf ji bo xatirê yanî hacetî gerê nebê şihadiyê nekî. Belê. Seyda pirsek dijî dibêjin fitre eger ew kefara zekatê a fitretê a kefare. Dibêje mirov li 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 şexsekî tenê bo zayîne dibijî yan na? Belê. Çê dibe yanî tu hurî dikarê bidê sinfekî û dikarê bidê geleke yanî. Belê. Ew meselen 500 wereqe ye. Belê. Ya ferd yanî her şexsek. Ew meselen aîlata meselen meblex kamil dikarê bidê yekî û dikarê biwezînê jî gelek. Û qewlek heye gotiye Eno a baş esnafê musteheqînê sedeqate çend hebin me ro bide ihtimama. Mesela fuqara hene, mesakîn hene, deyndar hene, tullabil ilm hene fî sebîlillah. Yanî biwez'êne ihtimama jî. Ev qewlek e. Baş. Li vir di Sualek ji min re hatiye heger eger cem te li cem min diyar nebûye wela Seyda Kerem. Dibê Adem Adem el Yunus hatiye sualek dibê hel tecib zekat fil mehr المتقدم والمتأخر المؤجلين يعني ما زال pere ne li cemê ne ne yani weke bê ne ketiye mulkiyeta wî de zekat ser nakeve yani خاصة المهر يعني ji ber emwal mudewwere tê أيوة تماما احتمال مثلا بمرجي أو مؤجل يعني هي نقهاية ده يعني فما زال نكتيا ملكياوي ده زكاة سرتنيا يادي دبيجي إذا بلغا النصاب وما هو نصاب زكاة المال طبعا برسا أول ما قلت نصاب زكاة المال النقود نقبينا دقة وسادة قوتية زكاة نصاب المال حشتي وبينج غرام زيرن قيمته حشتي وبينج غرام زير يعني إيرو حشتي وبينج غرام زير تي ضربي بیست هەزارەکێ بسووری یانی تەقریبەن ملیۆنەک و 700 هەزار تەقریبەن ولۆ یانی وەختێک و ئەڤ مەبلەغ هەبێ زەکات لێ دکەڤێ بمقدار تنێن و نص بالمیە. بەلێ سەیدا زەکات لە ji xêrî zêr û pera jî dikeve me bêjin yek siyara wî heye an jî yek ew jî çê dibin. Çi tiştê? Niyeta tîcaretê tê de nebe, xaniyê te xaniyê te ye, tu tê de rûniştî. Ew heta şeş heft şiqê te hene. Te kiriye ji zarokê xwe re, tu wa biemnênê zekat ser nakeve. Seyara te ye ya te ye ya ku xizmeta te dike zekat ser nakeve. Illa ku niyeta tîcaretê tê de hebe. Meselen ew eqar bi niyeta tîcaretê te kiriye ku sal ser de qulub divê zekatê derxê. Seyara wilo wa hekeza. Seyda û zêrê ev 85 gram zêr ê hulî ye ya ê tîcaretê ew çawa ye Seyda hegim vêna jî bo Me re derbas bû jî ev wextê me got wextê ku zêr ji bo zînê bê zekat ser nakeve. Ema wextê ji bo îdîxar bê ji bo rasmala mal ew ew zêr bi malê dî re tev de tê cemandin komkirin Û zekat ji hemikî derdikeve. Yanî ev xeletî ke gelek dikevinê de ino mal ji hev cuda dikin, ji hev başqe dikin. Yanî zêr dibê zêr ev halê xwe ye û meselen bîdaata wî heye ev li halê xwe ye, tacir e. Malî heye, pereyî hene li halê xwe ye. Na. Tiştê li cem te. Zêr meselen em ê bêjin bi du milyon e. Bîdaata te bi sê milyon e. Perê te 5 milyon hene ev bûn hemû 10 milyon. Belê. Ji 10 milyona tê ra tê zekatê tê derxî. Tamam. Ji komê. Belê. Taban ku ku nisab çêbû ema mesela zêr bi tehdîd zêr me got wextê zînê bê zekat ser nakeve ema wextê ku îdîxar bê tê cemandin bi malê dî re û zekata yê derdikeve. Taban me got hed zîne Ino bigihê heddil fehş yanî ino bil'adê pîrekê tebeqa wê de wil qasî li xwe nakin. Fe manato evna ne ji bo zînê ye. Belê. Manato tişkî dî ye xwe ji bo xatirê nekevê bin seha ayeta Quranê wellezîne yeknîzûne zehebe welfidde febeşşirhum bi'azabin elîm. Ji bo nekevin bin wana de. Em spasiya we dikin Seyda ji xwe dema me jî bi dawî dibe guhdarên delal temaşevanê bûyer. Em hêvî ne ku hûn sûd ji vê xelekahan digirin û ev bernameya olî li benda me bin rojane bibûrin. Demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo. Digel dayekê li gel Seyda em ê bernameya xwe jî bi dawî bikin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وجميع طاعاتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم اعتق رقابنا في هذا الشهر الكريم من النيران يا رب العالمين وأدخلنا إلى الجنان من باب الريان اللهم عاملنا برحمتك ولا تعاملنا بأعمالنا اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والقول والعمل ونسألك القبول في الأعمال كلها اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا المستمعين ووالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.